tettwehmeḍ Ṛebbi i sen-yefkan amḍiq gar yemdanen. Lɛebd akka am kečč d nekk, iɣes d weksum yernu ad t-summen d asumu. Amen tura bu sin iḍarren, ah! Ilaq wi d-ufan ad t-ččen akken ur ten-isett ara nutni. Ad k-id-bedden mebɛid, tiṭ-nsen ɣef tgerjumt-agi kan, ah! Mi teɣliḍ wwḍen-k-id dinna am ibuɛemmaren. Ṣṣbeḥ-agi, ɛniɣ-d dadda, ufiɣ-t-id ɣef umnar n tewwurt, yezziẓin iṭij, lqahwa deg ufus-is. Netta iruḥ akken deg-sent, beddeɣ-as-id deffir, nniɣ-as akken kan akken s leɛqel: "Tella temsalt ilaq ad nehder fell-as a dda." Yedduqqes-d, yezzi-d, yeɣli-yas ufenǧal-nni n lqahwa ɣer lqaɛa, qrib yerreẓ. Lqahwa tewzeɛ ɣef lqecc-is, yenna-yi-d: "Ruḥ, d acu-tt temsalt-agi i k-iceɣben?" Keččini teɣriḍ, tessneḍ ayen ttissinen widak-nni ifehmen. Teẓriḍ belli ḥala les cannibales i itetten zik-nni aksum azegzaw. Xas ur ɣran ara, d acu kan, asmi i d-ufan times tvansin cwiṭ. Yernu llan kra, xas d les cannibales, ur tetten ara aksum n watmaten-nsen. Gar wigi yettidiren gar-aneɣ ass-agi, llan kra n ccetla-agi. Xas telḥa ddunit, nutni allaɣ-nsen yeqqim di zik-nni. Lmux-nsen yeḍɛef, yeqqel ḥala tiwekkiwin daxel uqecrur. Anda yella kra umurḍus wwḍen-t. Ad tamneḍ belli tura d leɛbad wigi, alors qqimen kan akkenni am twekkiwin daxel lmux-nsen. Ur ẓriɣ ara ma sɛan kra n wallaɣ neɣ xaṭi, neɣ ahat d ilem, kulci imečč, ččant-tt twekkiwin-agi i ten-izedɣen. Zik-nni, ẓriɣ belli yiwen yekker ad yezlu mmi-s. Wayeḍ isewwi-t, yefka-yas-t d imensi i sselṭan, ssid-is. Mi tura ulac-iten wigi, imagine-d seg wasmi yerfed igenni iman-is ɣef lqaɛa, almi d asmi teswa tḥaǧet idammen n mmi-s i s-zlan iḥerkiyen, ur nesli ara ɣef wigi itetten imdanen. Aki-d a win yeṭṭsen, bɣan ad yi-ččen. Acu ara txedmeḍ weḥd-k zdat n wuccanen yeččan rraǧ? Ini-yi-d. Amek almi tḥerkeḍ, teddiḍ yid-sen? Ula d keččini yiwwas ad iɛeddi lqecc-ik, ad k-sɛeddin lqecc-ik, ili-k yid-sen neɣ qqim, mi tent-id-tewwet nnefḥa, ad glun ula s tirga-inek. Asmi ara sen-faken yiɛdawen, ad d-myesɣimen imir wway gar-asen. Yeshel, xdem marche arrière, teffɣeḍ-ten-id, nezmer ad nbeddel tamurt nekkni. Xezzer kan, nekk heddreɣ-as, netta yettcmumuḥ. C'est pas vrai. Taḍsa-ines tesban-d uglan-ines, ad s-tiniḍ d widak-nni n weqjun Saɛid Bulma. Ahat tura mi yeẓra faqeɣ-asen ad iyi-zzenz. Ɣer zdat n wexxam, win d-iwwḍen ad yeḥbes, ad ɣ-id-yettmuqul. Akken kra yewweḍ-d Confucius, Saɛid Bulma d weqjun-ines, yerna-d ula d ukeblac. D acu tura i tettqellibem ad teẓrem? Llan kra ur ten-ɛqileɣ ara, rran-d taqelmunt. Wiyiḍ sɛan ṣṣrimat, wiyiḍ leḥḥun marche arrière, ḥala uglan-nsen i d-ittbinen, wiyiḍ d timɣiyin i sɛan. Ad ddin sseɛd-nwen, acu tebɣam tura? Ad tettriḥ lmut, akka tura ad iyi-sɛeddin. Kra ttaḍsan s tuffra. Ẓriɣ belli msefhamen ɣef quelque chose. Ččet aksum ar d ad temmtem. Llan kra ttwalin belli lɛebd ḍɛif ilaq ad yemmečč. Wiyiḍ ttwalin belli lɛebd ḍɛif ilul-d akken ad yemmečč. Llan kra ẓran belli diri-t wayagi, d acu kan tugdi tzemm imawen-nsen. En plus, ugaden, xaṭer ugaden ula d nutni yiwwas ad meččen. Selleɣ i twekkiwin-nni daxel n wallaɣen-nsen imi qqarent. Ur ukiɣ ara almi isuɣ fell-asen dadda. Arẓet syagi ay iqjan, ddin Ṛebbi-nwen, anida leɛmeṛ-nwen i twalam yiwen iqderwec neɣ yesleb neɣ? Ah, tura fehmeɣ. Attaya baba tiyita. Donc ur yi-tezmirem ara s ifassen-nwen ad tlesqem-iyi taplakt belli nekkini d aderwic, d amexlul, d ameslub. Ah, tessulim-iyi cciɛa belli nekkini d amehbul, akkagi ad ruḥeɣ d asfel. Am aman n wedfel. Bien sûr, amehbul d lɛebd n diri. Ah, tura fehmeɣ. C'est pour ça, ɣef wayagi imi ččan at Wagennun winna, qqaren-as medden d lɛebd n diri, d yir lɛebd. Cciṭan bu lḥila, ad s-terrem s lesla kunwi. Ula d Confucius yewweḍ-d gar-asen. Dadda yerfa. Teḥṛem lukan ad tqerrsem fell-i s rrṣaṣ. Lukan ad d-tawim les chars, lukan ad d-tawim la caserne kamil ma susmeɣ-tt. Ččet a ddin ɛezrayen-nwen irgazen, sewwet idammen-nneɣ, ay yir la race. Ahat akkagi, ahat kan, ma yebqa f lwad ɣir ḥǧaru. Ahat kan, ad teḍru yid-wen am Ibuɛemmaren, mi d-yeɣli laẓ, ad d-myesɣimen wway-gar-awen. Arwet ma tarwem, tiwekkiwin ur ttfakant ara, siǧehdet aẓar-nwen, mulac, a nnger-nwen, ad teḍru yid-wen am uccanen ttasḍaden imeɣdasen. Zziɣ-d ɣer deffir, yemma walaɣ-tt tettru, gma iddispari. Akken kra teṭṭef-d yemma aɛekkaz ɣer ɣur-sen, tedda fell-asen. Arẓet, arẓet, ǧǧet-tt tranquille. Après teṭṭef-iyi-d deg ufus, tewwi-yi-d ɣer texxamt. Nniɣ-as, ur ttagad a yemma, d la révolution ara tt-ifrun yid-sen wigi. Akken kra, kecmen-d sin, wwin-iyi-d ɣer texxamt. D acu kan, mačči anda nnumeɣ gganeɣ. Tagi taxxamt-agi d taberkant, d tasemmaḍt, tettraḥ, teččur d taɣemmayt. Muqleɣ d asawen, ijga d lqermud, tekcem-iten tergigit. Si lxelɛat n Rebbi, nniɣ-as tura ad d-ɣlin fell-i, ad hudden axxam. Degger, degger, tawwurt tugi ad telli. Arwet ma tarwem, siǧhidet aẓar-nwen, mulac ad yenger. Fket, rewlet, ččet, ẓemret, qemret, di leqrar ad ken-yečč wakal. Tiwekkiwin yellan di lmux-nwen, ad wen-d-stafin i werwiḥ-agi-nwen, imir-nni, asmi ara qqlent tmedlin ɣef yerwiḥ-nwen, ad teẓrem d acu i teswam. Liqal d aggur i yi-wwin, tura ula d iṭij-nni glan yes. Tawwurt temdel, iffeɣ-iyi leɛqel. Sseɣlin-d fell-i ddel dayen, tura ur zmireɣ ara ad kemmleɣ. Sin iberdan deg wass, tettelli-d tewwurt, yiwet n tiremt ṣṣbeḥ, tayeḍ tameddit. Ulac lmus, ulac taferciṭ, ulac tafliwt, ulac taɣenǧawt. Mmɣeɣ s ufus-iw ad ččeɣ, ad ččeɣ seksu, mmektaɣ-d dadda, gma-nni ameqqran. Tura fehmeɣ, fehmeɣ amek i yemmut baba. Donc d netta i t-yeččan. Sɛiɣ kan 10 snin imir, ur d-yewwi ara lḥal ad yemmet baba. Cfiɣ akka fell-as d uzyin, yezga yennecraḥ. Yemma tettru, dadda yeqqar-as, susem, dayen, mazal lxir ɣer zdat. Wellah ar d netta i t-yeččan. Imir-nni a lxaṭer deg tiwekkiwin-nni izedɣen allaɣ-is, annar-agi n wallaɣ-is, ur ṣebrent ara i yimeṭṭawen. Ur ẓriɣ ara yemma ma tfaq-as neɣ xaṭi. Sinon, ayɣer tettru ihi? Asmi sɛiɣ 12 n sna, cfiɣ-d yernu am ass-a, yenna-yi-d, win iḥemmlen baba-s d yemma-s, ilaq ma yenṭer yiwen deg-sen, ma yewwi-d lḥal ad d-yekkes afus-is, ad sen-t-id-iseww akken ad t-ččen, ad idiren, ad ḥlun, ilaq ad t-yexdem. Yemma teḥḍer dinna, ulac acu i d-tenna, cuffen kan yidmaren-is, iɛǧeb-as lḥal, teqqim. Tura ma yella zemren ad ččen afus. Donc ihi, zemren ad ččen lɛebd kamel neɣ xaṭi? Ul-ines, tasa-ines, timeccacin. Awi, kemmel-as akken ad tertiḥeḍ! Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Kul ass d ttxemmam ɣef twekkiwin-nsen. Annect-agi akk n leɛwam, ziɣen tik ɛaceɣ pour rien. 20 leqrun-agi ntett deg uksum-nneɣ, ntett deg uksum n lɛebd ur neẓri. Seg wasmi i yemmut baba, d netta i yeṭṭfen timsal n uxxam, d netta i d-iqeṭṭun. Anwa i yeẓran ma ur t-id-igezzem ara d tiqeṭṭiḍin, d ticriḥin, iseddu-yaɣ-t-id deg useqqi? Ah, yemma, baba, baba ɛziz, ččiɣ-t yernu ḥelseɣ iḍudan-iw ur ẓriɣ. Tura d nnuba-iw ula d nekkini ay sɛeddin lqecc-iw. Amek yeɛni, acḥal ayagi tura, acḥal leɛwam ayagi ar deffir numen-iten ur nfaq ara? Amek tura ara tamneḍ belli mazal irgazen ur ččan ara aksum n wemdan? Di ddunit-agi, ččan akk, ččan akk aksum n wemdan. Amek ara tamneḍ tura di ddunit-agi anda d tiwekkiwin i yettḍebbiren ɣef wallaɣ? kan igerdan i d-ittlalen, wid yesɛan aseggas neɣ ɛamayen, mazal ur ččan ara aksum, ur ččan ara aksum n lɛebd, ḥaca ayefki i ṭṭḍen, mazal ur ten-tezdiɣ ara twekkiwt-nni. Non, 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 igerdan xaṭi, ur ten-tezdiɣ ara twekkiwt. A nnegḥ-nwen, ḥadret igerdan-nwen ɣef burku, ḥadret igerdan-nwen ɣef twekkiwin-agi. Atan ihi, tagi nekkes-itt-id sɣur yiwen akken n Ccinwa. Weɛrit Ccinwa, ah? Ebba, wagi qqaren-as Luksun, t-idker Rebbi s lxir. Atan yeẓra Muḥend Yeḥya usawen-inna, qqimen ssnen ku heddren ɣef Lalla Mjilat, werbaɛtu. Ebba, Luksun-agi d argaz lɛali. Akka ihi.